vita iyo inche according to me muno murai umonene bwense bunabwati safari yaye gocha gusi tigatutebinkia gocha gotolonjere sababu tagutaraga iga achake koritariete ubete bintu mbire bikogechi ugutara gwachi safari kwanyoranga akamatusi kari gwarametu no muntu ori na kutete koiraneri ntutorate wakende ebintu byonse munaboneka kwaro less giari yachete direct siaya tekunetira bali yagusi so inki kagotoretera ntugusi into amangana tokoreteru gusena magenderero you know we need to distinguish what do we want na amangana na mobilization yoko wewe besa gusena into na magendero tutagete incho monne bwense nare goteba tigatoroseri genteke mokebe complete kago chato tebi na baireki ebuna bumachoge inki kwaganeti korangana muna inki ko kwengo bomujumbe inki kwaganeti anyare kagwikira omachoge bitu ne bingi nare ko mujumbe nare ko ganiekerani chiparanchire gali chiri chimbe sana hata tebe epara nera ali bune para iritari antari nyore bi para nere umusani naro ko tokoro ku fan quiz ipara yakonda so fan quiz yali ngembe twa kwa metera ika all of us chipara une chichiko igoro chino abantu mbarwale kenyoro ime bakonyara gwe kuchinya gitari no bwange alafu bitombere ntari gotakana kwana lakini tigankwane kigento kire buda MTC ya erebo machoge ere gitukigali MTC inche naro lenga ekonya ko igoro bono naende ya igoro launch eko oru abana baito banyore school basororo bachake gusoma ebintu bune kero bire complete tari gochogoto launch eri ebintu incomplete ato egento kire functional ekuchaka gotokonya immediate sababu kia beiro egeka